Samung sado bo tongo na kaisa. Thana sano. Hwnkhe ano bu kukulango, bo 1.5 lakh taka borok sano. Hwnkhe ang o 1.5 lakh taka borok mano ang ani ma bo kwrwi, babu bo kwrwi. Ang saisung ajiban bini bwsano pusui chari jago. Ani chwrai rok pusui chari jago. Hwnkhe ang nogo tongthok ya, ang tabuk kharwi kharwi se ma tongo. Hwnkhe abo rang 1.5 lakh taka riya khe nok bo swbai thangnai. Hwnkhe borok. Tamo khe san sanmaya sir ang bo. Phone saya borok. Mano hotat te, hotat te phaiwi. Habde, habde, habde. Tamni, tamni twi bo nama. Mane bini rono bo noi. Chwng to khorok to susto khe hamya. Oh, nini nini kota. Buma khe balok tongkha. Ai bo. Mai bo chai mankha, khe ang doctor tongmani phaikha, hospital o tinangkha, ang sir bai call salaikha. Ang sir bai SDC sir bai salaikha. SDC sir. Miya, miya, miya hor thangya? Miya, miya se, miya se, miya se, sir, miya sir, sir, lobo. Iko, obo, iko, obo, koita diye? Obo. Miya sarini ekta rong ratana. Ekta. Nini mung khai? Ani mung Abhimanyu Debbarma. Bobo hai patimung? Patimung khai, mane chwng khoroknwi. Nono hichani walai mani? Chwng hichani walai lwi chwng kaham kheno susto khaiwi bono ang buya le hwnwi bukha. Susto khe ang hospital twlangwi bono kaham kheno twi phaikha, bithi rok rikha. Hwnkhe case rina mani case rilailiya, hwnkhe ani bwrwi bo gosikha, kaham kheno tonglai siyano, case bes khailailiya hwnwi chwng kaham kheno susto khe anondo khe phailaikha nogo, bithi rok chalaiya tonwi. Hwnkhe aboni sapta kaisa pore khai yang ko Riyangni YBA hing tongo kaisa borok phaiwi hotat te phaiwi ano hamla khai phaio, bu phaio, hwnkhe nokhla soklai bubo hwnkhe oro oro patar o oro oro joto sabaijak, phikong bo borok bomjak. Borok char panch jona. Acha. Dol twi o khe ang miya doctor thangmani kok bithi slip kagoj tongo. Kok hai hai se tabuk. Je nwng rang sanjakmani abo kubui de? 1.5 lakh taka borok ano sano, 1.5 lakh taka tongmo riya khai nok rok swkha bai tin rok rok ri twlangnai. Hwnkhe ang rang 1.5 lakh taka borok manani sa ano. Acha, khoroksa swk ni bumung rok mano mansi sini? Ang sili sini ya oro nwng kok Kumarai para ni khoroksa sini o. Bini bumung khai Ramsadu hinjago. Ramsadu Riyang. Riyang. Dago nwng ono tei case test khainai kok da? Borokni mungo ang FIR khaina phano khainai. Buphuru khaidi case no? Ang to tini case khainai, ang to tongrok ya nogo. Hwnkhe borok hotat te phaiwi taisa motwi motwi khe hamla khaibai khai ang nogo tongrok ya chari ya iko tabuk ang buino aro se kharwi ma tongo, tongmaya. Borok cycle o ano phaidi aro phaima le phaidi. Atwi cycle o ang thangrok maya hwnkhe ani bwsa sakro se taisa doctor se ma thangsoka ang. Kami o je miya patimung ni abo bo hai. Mane bo hisangnwi bulaimani, wngkhe bulai yakhoi hospital thang yakhoi borok susto khe tonglaikha nogo. Hwnkhe ek sapta ni pore khe YBA ni Riyang Sampradaya ni YBA phai gothona hamla khai kwlang thango hwnkhe. Rang sasa? Rang 1.5 lakh taka sano borok. Hwnkhe rang riya khe tamo khainai? Rang riya khe ambo bwtwi khaino, ambo chwng saimaya ba. Bwtwi khaino. Norok para kaisa no aro? Para kaisa no. Bu buya siya, ang nole rom ya wngkha, nwng yak kwchak thwi phainai se. Nwng kono de chwng buisile buya no saima. Ate hinya borok no romo do. Do khaidi ang, ang ai no sero ta ta budi. Ano ta rom di han. Chapri kha ta. Oh, hwnkhe nwng leng thangkha? Ako lengma hai nwng thangkha. Khasiliya? Khasiyo, khasimola ta rom di hin ta ang. Nini sai latha bai da bu? Yak bai se buo. Yak bai. Bwswk rok bukhuno? Ang bo aswk le jang oro phone phone tham bo, bo ajan nokha soklai o thangye tri ka o na ko. Hwnkhe borok je khoroksa nwngo kamini bwrwi samani je, jail o thangnai 1.5 lakh da rang rinai hinmala abo kubui de? Oro khwnamani na ulo ulo bai khe salai kha. O nwng khe ono bo? Bo nini no secretary khe hano bo? Hwnkhe nono aro nono habriliya borok? Ha riya, nwng ta phaidi chwng kok swngra nwng. Acha, nono alka jaga toniwi, nwng saino nok bising toniwi bulai kha borok? Atwi da? Para borok bo tongo kaisa kaisa. Nini bumung le tma phi? Kaisa saka bwlai kaisa. To sagra di tre ha? Nini klam bumung le? Obini Debbarma. Rang le rimani de norok? 1.5 lakh. Ang sai mano, ang bi siblai, chwla se sai mano bwlai baba. Bihik bwsai nukhung kaisa bo hwnkhe, nwsai ni thani bwswk rang tong sai maya diba? Ang bai khe sai manai. Nono rang puisa yaphaiya? Acha, acha. Ang chao tongo, ang bai khe sai mano. Acha. Bung aswk de ma, aswk de ma, ang abo bo saya. Acha, acha. Kuno saya. Tobo nini mokol bwskango no nini sai bujakha. Rang bo sanjakha. Tamo phi? Sa khorang thoi di. Bo kami bwla tma? Subo tma wng lai miya? Miya oro o phaibu phaini. Ani bai na hano. Phaibu phai khe ang khe mtha hano. Mtha mono abo ang nogo daga siri ha. Sabo dagar? Abo YB rok phaibu phaini. YBA rok? Nwng bwrwi no dagar kha borok? Bwtha khe nwng no bo bunai se latha se twi kha wng ya ang no. Lathai bro naikha? Khe ang khe abo bwrwi no ma kosi lama na khe ya rom khe ang bo yak sao rom khe bang khe ka khe mtha. Acha, oro je chwla bujaknani bumung tamo? Obo ni no. Latha bai da bo? Yak bai bo, bo latha bai bo, no latha kwrwi. Bumung sai de mano borok ni sab sab bo? Bumung ni samaya na. Tobo YBA rok? Bumung se bi, bo abo bukung chama jere kha phungnwi. Bwrwi no bo bukha? Bi rok no bo bukha. Wngya. Hwnkhe rang sano hwnmale bwtwi sa? Rang khe sano bwrang. Nwng jail o de thanai, rang de 1.5 lakh rinai. Tak ri phai di, hinya ari sao bwrang ya. Mane jail o thanai? Rang de rinai. Rang de rinai? 1.5 lakh ri di. 1.5 lakh. Hwnkhe jaga kirimo ba khe ba ang 50,000 ri rinai kha, kose kha ble. Kose nai le se ba phi? Obo, obo ni no. Obo mai no. Nini norok le para keha ba 50,000 rang rimani sombab da bung? Totong rang rok bini ri da no. Borok tongmani bo khe kiriman tano ma sakha ta kiriman o. Mane rinai hin sai kha bui tongo.